Yang terhormat tuan rumah, yang terhormat kepala dusun Lendang Atas Selatan, apa? Desa Lendang Selatan. Dan semua para hadirin, pada malam ini kita mengadakan sebuah ritual yang sangat-sangat mempunyai arti dan makna yang luar biasa. Peristiwa seperti ini adalah peristiwa yang langka, tetapi sangat bermanfaat untuk penggalian budaya di Desa Jurit ini khususnya dan di Pulau Lombok pada umumnya. Ini adalah ritual orang-orang tua kita zaman dulu yang bisa kita ambil hikmahnya, karena ini adalah menjadi pasangan yang serasi sampai nenek dan kakek. Kalau bahasa sini sampai patu ya. Oh iya. Nah, kebetulan saya sebagai penulis buku Jurit Melawan Lupa, ini sengaja kami datang ke sini bersama rombongan, bersama Bapak Kepala Desa, bersama staf desa, dan semuanya kita hadir untuk menghadiri ritual yang sangat berharga ini. Nah, kepada pemangku adat, kami persilakan. Dari Kesik ke Lendang Nangka, terus ke Jurit Desa Impian. Banyak yang terusik tak disangka, sampai di sini cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, doang kami dulu. Jadi yang perlu datang ke, Mik. Itu live nih. Acara nobat pengantin, mbait pengantin beruq dari Anjani, dusun leq, ini acara Dusun Dut, Desa Jurit, Kecamatan Peringgasela. Acara adat budaya khususnya leq Jurit, Dusun Dut. Acara adat budaya Dusun Dut, Desa Jurit. Acara nobat pengantin, pengambilan pengantin baru dari di Desa Anjani. Acara adat pengambilan nobat bersama panitia gawe desa Roh Sukursiu, Pekan Apresiasi Budaya 2023. Insya Allah ndaraq. Ndaraq. Jari pedangan be bareng ye. Insya Allah baik. Jari kami, lamun ndaraq maksaan te, menong, jari kami tetobatan te julu. Nah, adeq ne pade molah, pade saling jonjoq pengaken, pade saling satu-satu. Kane setobat kite julu. Nah, kane tetobat kami julu deh. Adeq ne pade molah, pade saling satu-satu. Misalne araq ke kopi, araq ke anu julu, meno pade saling satu-satu bareng. Ya. Kane tobat julu. Coba, anu, coba baca syahadat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nah, ne kadu julu kane karena ante wah berendeq wah kan. No, bareng kalau sename julu. Ante wah berendeq. Kane ne kadu julu syahadat, ya. Sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah, aran jento perindik ini lamun jemaah mun te ruku sujud atau sembahyang duduk, menu dia kok tesaidine. Nah, menu. Nah, coba, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Asyhadu an la ilaha. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Turut deh. Hah? Turut kan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Min kulli dzanbin. Min kulli dzanbin. Tubtu. Tubtu. Wa atubu ilaihi. Wa atubu. Wa atubu. Wa atubu. Wa. Wa atubu ilaihi. Saksinana. Saksinana. Patobat. Patobat. Maniren. Maniren. Hakening Allah. Hakening Allah. Lan Rasulullah. Lan Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Min kulli dzanbin. Min kulli dzanbin. Tubtu. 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 Wa atubu ilaihi. Wa atubu ilaihi. Saksinana. Saksinana. Patobat. Patobat. Manira. Manira. Hakening Allah. Hakening Allah. Lan Rasulullah. Lan Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Min kulli dzanbin. Min kulli dzanbin. Tubtu. Tubtu. Wa atubu ilaihi. Wa atubu ilaihi. Saksinana. Saksinana. Patobat. Patobat. Manira. Manira. Hakening Allah. Hakening Allah. Lan Rasulullah. Lan Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saketahe. Saketahe. Dosa hamba. Dosa hamba. Ingkang agung. Ingkang agung. Ingkang alit. Ingkang alit. Ingkang samar. Ingkang samar. Ingkang tan samar. Ingkang tan samar. Ingkang nyata. Ingkang nyata. Ingkang sang nyata. Ingkang sang nyata. Ingkang boya. Oh, ingkang boya. Maha. Maha. Hamba. Hamba. Patobatin. Patobatin. Allah. Allah. Lan Rasulullah. Lan Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun. Ingsun. Sri Nguruh. Sri Nguruh. Sri Nguruh. Ingsun. Ingsun. Sri Nguruh. Sri Nguruh. Nyaksine. Nyaksine. Aneng setokan. Aneng setokan. Aurene Pangeran. Aurene Pangeran. Aurene. Aurene Pangeran. Kang sabeneri. Kang sabeneri. Lan ingsun. Lan ingsun. Nyaksine. Nyaksine. Satuhuning. Satuhuning. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Kautus. Kautus. Aning Allah. Aning Allah. Lan Rasulullah. Lan Rasulullah. Nah, ini arane syahadat Pulau Lombok Seleparang aran ini. Ya. Nah, ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saking peserah waline. Saking peserah waline. Saking sukane. Saking sukane. Saking sukan bapane. Saking sukan bapane. Nyai. Nyai. Laq Perak. Laq Perak. Kelawan. Kalawan. Ki Ukan. Ki Ukan. Dadi kang kocapa. Dadi kang kocapa. Dadi kang. Dadi kang. Kocapa. Kocapa. Wau punika. Wau punika. Rauhing dunia. Rauhing dunia. Rauh dateng dalem akhirat. Rauh dateng akhirat. Dalem akhirat, no. Dalem akhirat. Wa barakallahu lana wa lahum. Wa barakallahu. Lana. Lana. Wa lahum. Wa lahum. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Mekiri sini kan, kan? Mekiri sini. Aduh. Ini kedengeran kan ya aku ya? Kasih. Amun juruk. Nah, bareh lamun tangan, tangan, inggih manira terima. Manira. Aduh, sini dengan sekali. Kemudian. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallah. Manira hanikah akan anan Allah kang aran ibu idun kelawan kisahir. Alidene menyapa tetimbangan negara pengelompok seleparan kehutangan. Ika kahani. Inggih, manira terima. Inggih manira terima. Terima. Ulang. Lu Ukan aran Ukan kecera, Ukan Dut. Bismillahirrahmanirrahim. Inggih manira. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallah. Manira hanikah akan anu muliakan Allah kan aran ibu idun kelawan kisahir. Alidene menyapa tetimbangan negara pengelompok seleparan kehutangan. Inggih manira terima. Sah, sah. Semprot. Itu adalah Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Petuku matahata, petuku kerup, dia kayak peteluk. Kerup. Petuku kerup, dia kayak peteluk. Petuku ngatah-hatah, petuku kerup, dia kayak peteluk. Petuku ngatah-hatah. Petuku kerup. Petuku ngatah-hatah. Dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Petukung atah-atah, petukung Petukung atah-atah, petukung. Petukung atah-atah, petukung bekeruk kayak beteluk. Petukung atah-atah, petukung tek beteluk. Bismillahirrahmanirrahim. Petukung atah-atah, petukung keruk tek beteluk. Di posisi segala penyampat. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Milu rere. Milu Pak Kadus rere. Iya, rere Pak Kadus nih. Di posisi dari penyampat. Di posisi dari Penyiduk jari peromboq. Penyiduk jari peromboq. Alhamdulillahirabbil Hah? Oh, live. Masih live nih. Amin. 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 Allahumma alif baina wa aslih baina. Amin. Bagian wa atini birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma qawwil Islam minal mu'minina wal mu'minat. Amin. Wal muslimina wal muslimat. Amin. Wa sayyarahu maulana rabbi ighfir lana wa ya khairan wa ya khairin. Amin. Nasirin ajma'in birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma raja suk, jesuk diri, diri kapi, diri kapinding. Allah. Amin. Cili asih, sayang sangring seperti angin menuk ombak di laut nyetiang budi. Allah. Amin. Ya Rahmanu, ya Rahmanu, birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma syahida syahadat wal masir wal afiat. Amin. Ya mujib da'wat, ya munzilul barakat. Amin, ya Allah. Ya qadil hajat, Amin. Dafi'at sayiat, wa anta ala kulli syai'in qadir. Amin. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wa salamun alal mursalin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Demikianlah ritual yang sudah dilaksanakan dan doa untuk kita bersama. Nah, ini ada permintaan dari tuan rumah dan Bapak Kadus, diminta kepada Bapak Kepala Desa Jurit untuk mengucapkan kata-kata selamat dan mungkin akan menyampaikan sekilas Jurit dan rangkaian sejarah dan budaya. Kepada beliau, waktu kami persilakan. Hah? Juluan deh, juluan. Ada, kita download kan ini. Oh, ya. Download YouTube. Iya. Aman ya, insyaallah. Insyaallah aman. Lanjut ah. Oke. Selamat. Oke, Allahumma shalli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Sana. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Yang sama-sama kita hormati para pemangku adat, tokoh adat, yang saya hormati orang tua kita yang pada malam hari ini menyuguhkan satu acara sakral, yaitu acara nobat yang betul tadi sudah disampaikan oleh pembawa acara. Kegiatan ini merupakan warisan dari para orang-orang tua kita terdahulu. Tak lupa pula saya hormati orang tua saya, Pak Ganan, kemudian Pak Pilah, yang kita sama-sama pada malam hari ini menyaksikan acara ini penuh dengan keikhlasan bahwa memberikan edukasi. Namun bahasa sekolah niki nilai pendidikan yang diberikan atau diajarkan kepada para calon pengantin sebelum dilaksanakan acara pernikahan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, para tokoh adat yang saya hormati, kegiatan semacam ini juga dilakukan di berbagai tempat, termasuk di Pengadangan kemarin saya ketemu sama Pak Kades. Beliau menjadi salah satu ketua adat. Di samping juga acara semacam ini dihadiri oleh para tokoh agama. Nah, kami ingin permaklumkan kepada kita semua bahwa alhamdulillah, acara nobat yang kalau acara kita di desa yang insya Allah akan dilaksanakan mungkin 1 bulan penuh, yang sebetulnya juga acara ini kita mencoba angkat dalam sebuah drama, dalam sebuah teater yang dipanggungkan. Kenapa demikian? Seperti yang dia sampaikan tadi nike, ada unsur pendidikan yang dilalui dalam proses nobat ini. Di pemerintah sekarang mungkin kurang lebih 1 tahun juga melakukan, tetapi tidak seperti agak resmi seperti ini. Para calon pengantin, mungkin juga calon pengantin bisa dipanggil di KUA. Di situ juga nilainya sama, memberikan arahan, memberikan penyuluhan, nasihat, supaya seperti yang dikatakan oleh agama, nanti yang laki maupun yang perempuan atau calon pengantin ini ketika dia sudah berumah tangga mampu menciptakan keluarganya, yaitu keluarga yang sakinah, mawadah, dan warahmah. Maraq basen tokoh adat baru, ketika suami memberi sesuatu yang barangkali dia tidak berharga, tetapi perempuan harus menganggap dia berharga. Harus saling terima. Hati lamun tuah leq dalam rumah tangga eno, apa namanya? Geres jari beras, sudah apa istilahnya. Jadi harus kita sama memaklumi, harus kita sama-sama menghormati, saling menghargai. Siaran leq dalam rumah tangga ini pasti araq cobaan, pasti araq lebih kurangnya dalam kita menjalani rumah tangga. Tetapi wejangan yang tadi, proses acara yang tadi sudah dilalui itu adalah semata-mata bagaimana agar kalian berdua nanti sama-sama mampu membina rumah tangga ini, bahkan fid dunia wal akhirah, sampai tua-tua, katanya tadi pembawa acara, sampai tua. Bahkan yang memisahkan kita adalah kematian dalam berumah tangga. Nah, atas nama pemerintah desa, kami menghargai, mengapresiasi, menghormati masih adanya acara semacam ini. Mungkin banyak kalimat tadi yang kita tidak paham. Maraq besente no, bahasa Sasak no kan, Neneq Kaji. Restuilah, ridhoilah. Ini pengantin ini nanti menjadi pengantin yang baik. Bisa menjadi contoh bagi anak-anaknya nantinya. Kira-kira seperti itulah makna tadi yang disampaikan oleh para kiai kita di sini. Nah, tapi ada kalimat ini, kalimat bijak yang sering diungkapkan oleh orang. Ini bahasanya. Jangan pernah kamu bangga karena kamu mampu meminang dan nanti menikahi calon istrimu. Jangan hanya pernah bangga gara-gara itu. Tetapi banggalah ketika kamu mampu menciptakan keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Saling mencintai, saling menyayangi, saling menghormati, saling menghargai. Kalau kamu mampu menciptakan, maka itulah yang kamu banggakan. Jangan sekedar, "Ah, bau aku bait laq kene ini, bau ku nikah ya, minang ya." Jangan. Lalu salah satu tujuannya Anda berkeluarga, adinda berkeluarga nanti supaya ada keturunan, araq penerus yang meneruskan kita. Maka ketika nanti sudah punya anak, punya bayi, jangan pernah bangga karena mampu melahirkan seorang atau dua orang anak. Banggalah ketika kamu mampu menciptakannya nanti, menjadikannya menjadi anak yang saleh dan salehah. Itu yang kamu banggakan. Karena lueq dengan, lah, ternyata memang aku mampu saya melahirkan anak dari istriku. Kadang-kadang itu, hanya itu yang dibanggakan. Dia tidak pernah membanggakan bahwa anak yang saleh, yang salehah itulah yang harus dibanggakan. Karena lueq ite, karena misal lalo bekedeq anak jarin te ndeq tetoq lembe lina bekedeq. Sewaktu masih kodeq. Lalo ye telang. Kadang kita lebih mengutamakan manuk tepete daripada temete kanak jarin te. Manuk te telambat wilik lalo temete ye. Nah, ino kadang-kadang. Lamun anak te jetelang, ndeq tecere pete ye. Nah, ini kan kebalik ye. Padahal tujuannya adalah bagaimana dia bisa melahirkan anak, kemudian dia bisa membinanya, memelihara, memberikan dia pendidikan lewat sekolah ke, lalu jok pondok pesantren ke. Nah, ino si beruq ino kadang-kadang itulah kelalaian kita sebagai orang tua. Oleh karena itu, apa yang tadi disampaikan oleh kiai kita, tokoh adat, camkan dia. Jadi harus dari besok setelah menikah, bahkan dari tadi sudah disaksikan nobatnya, satu prinsip, mudah-mudahan rumah tangga kita ini sehidup semati. Nah, itu yang membatasi. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya secara pribadi, saya mendoakan kalian berdua, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan tadi itu bisa bermanfaat di dalam berumah tangga. Amin. Amin. Harus saling mengerti. Ketika tidak mampu, nanti ada masalah yang kita hadapi dalam berumah tangga, tidak salah kita menanyakan kepada orang tua kita, atau mungkin orang lain. Ketika orang tua kita sudah tidak mampu membantu kita untuk menyelesaikan masalah kita, tidak salah. Ada orang-orang tua kita di sini, ada maq saiq kita, paman kita, tempat kita bertanya, aran segala kita berumah tangga ini ya, ini sih mulus-mulus. Tapi harus kita doakan diri kita, bagaimana agar rumah tangga kita itu diridhoi oleh neneq kaji kita, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Selalu kita diberikan kemudahan dan kelancaran. Karena apa bahasanya agama? Allah memudahkan rezekinya orang yang sudah menikah. Tapi yang sudah ada ndak ngelanggar negara, upayakan usia menikah itu yang sudah sesuai dengan ketentuan. Dendeq te nikah di bawah umur, ada harus taat endah leq negara. Tidak hanya kita taat kepada orang tua, tapi juga aturan negara itu harus kita ikuti. Ya, ampoq kadang mohon maaf, lamun araq kadang siq nikah. Anak jarinte nikah di bawah umur, cenderung saya sebagai kepala desa itu tidak menghadiri. Kumbene merasa bersalah saya. Selama ini pegawean saya memberikan pendidikan, himbauan kepada orang tua, nikahilah anaknya kalau sudah sesuai dengan ketentuan negara. Iya, siq gawe tiang sebelumnya niki. Jadi lamun ku hadir, bareh ya Allah, tampar ne jama idap muka saya. Lah boleh gawe ne hadir, insya Allah. Nih si nyaksi hadir tuh saya berat sekali rasanya. Ya, mungkin orang yang lain sudah menyaksikan. Enteng no sedikit jadi dengan. Karena kumbene maraq seberuq no. Negara dalam hal ini, negara itu pemerintah itu termasuk pemerintah desa. Itu mau tidak mau harus menjalankan aturan. Sebab ketentuan sudah ada kan nih. Sai nikah, bahkan sai si nyaksiang keliru, diancam sama negara. Anu ada aturan. Nah, itu yang menjadi berat bagi kami pemerintah desa kemudian untuk menyaksikan lamun siq bawaq umur. Ya, mohon maaf gitu. Nah, itulah kira-kira. Laguq lamun gawe je mun tesiq teundang je. Insya Allah hadir. Insya Allah hadir dengan oke. Jadi semata-mata menghargai yang mengundang. Nah, jadi lamun araq bau nemu je, mohon maklum sudah agak berat rasanya saya menghadiri gitu. Nah, sekali lagi restu atau ridho dari kita semua tadi sudah menyaksikan, bahkan sudah kita didoakan oleh kiai, semata-mata kalian diharapkan bisa menjadi contoh nanti bagi anak-anakmu. Tunjukkan kepada orang tua bahwa kamu mampu menafkahi lahir dan batin istrimu, termasuk nanti keturunanmu. Nah, itu yang saya bisa sampaikan. Mudah-mudahan araq waktu ente jemaq araq gotong royong leq tono leq Bumbah. Gene timbun sekediq tono leq peteng leq timur, tono leq gubuk timur, apa aran gubuknya no. Gente gen ngunjal tanaq sekediq, gente gen adeq nagaq atasan sekediq leq kan dengan liwat, cuma leq acara gawe no, molah gente ne kelengguq nah ini. Mudah-mudahan araq waktu ente jemaq bajang ke. Insyaallah ya, nak kelemaq, karena Mamiq Suhur sebagai ketua panitia pelaksanaan gawe desa ini, lamun leq desa jarang. Syukur si umbe, padalah pada bahasa teh, beribu-ribu terima kasih. Nah, itulah Disimpulkanlah nama kegiatan kita itu besok itu Roh Sukursiu. Sukursiu. Roh Sukursiu. Beribu-ribu terima kasih lah. Kenapa? Allah telah menitipkan kita air ini, lingkungan bernama mata air ini untuk kehidupan kita, untuk para subak, untuk kadun te nginem, kadun te mandi endah. Nah, ini kita syukuri dan kemudian juga kita tidak lupa nanti berdoa supaya tetap air ini lancar untuk hidup dan kehidupan kita menjalani ibadah ini. Nah, itu yang nanti kita akan laksanakan sekitar tanggal 28 Oktober. Laguq lueq so endah rentetan kegiatannya. Kalau tidak salah endah araq lomba kandang juga nih. Iya. Lomba kandang sampi. Laguq sang pilihnya satu atau dua mungkin setiap dusun akan dinilai. Termasuk sang mungkin araq parade karnaval sapi, maraq laeq ceritene araq wah juara lekan Jurit nu juara kontes sapi, setidaknya lomba sampi leq mbih jene taoq laeq. Sebenarnya kita ngarang belege sampi laguq ndeq araq taoq. Nah, itu menarik. Jadi yang diangkat permainan-permainan rakyat sih wah laeq telah. Nah, ternyata Jurit ini luar biasa. Bahkan orang, mohon maaf, yang rumbut sedikit cerita, bahkan orang mengatakan Lombok itu berada di Pengadangan, Jurit, dan Lendang Nangka. Enggak, nah ini Lombok. Sikur ke utara, ke barat itu tono toq pesisir, toq pantai. Berarti sekitar ini Lombok. Lombok siq luas neno, Lombok Barat, Lombok Timur, Lombok Tengah. Ternyata Lombok ada orang mengatakan seperti ada ngene-ngene. Nah, ini ada orang. Termasuk yang tiang dengar ini mengatakan seperti niki, Mamiq Dayat Lendang Nengke. Jadi Mamiq Dayat ini mendengar cerita lekan Mamiq Ruslan, Mamiq Ruslan tentu mendengar lekan Mamiq Kepala siq lain. Berarti kan pira ratus tahun umurnya. Nah, ini yang mengatakan Lombok itu ini. Walaupun laeq sempat Lombok ini penduduknya ndeq naraq. Tinggalannya Lombok ini laeq pada zaman ini. Nah, ternyata luar biasa. Makanya nanti di desa itu akan ada dialog budaya. Kita akan undang Mamiq Dayat juga sebagai orang yang berbicara, bercerita, dan beberapa tokoh bercerita tentang Jurit dalam rangkaian sejarah dan budaya. Karena Jurit Pengadangan mirip-mirip ya. Kalau kesenian lueq, ternyata leq Jurit ini lebih-lebih. Bahkan pertanyaannya, tumben lueq kesenian lain sampai kan? Nah, biasa. Bahkan orang mengatakan gendang beleq ini tiga tertua di Lombok. Salah satunya mungkin Bayan ini tertua. Dan gendang beleq ini pada zaman dulu itu dipakai untuk membangunkan semangat pejuang. Selintas saya sampaikan, kumbeqna ampun tesebut Jurit. Ternyata jurit dalam kamus itu artinya perang. Peperangan. Dan di Jurit inilah tempatnya terjadi pembantaian pada zaman penjajah. Ya, sehingga Jurit itu disebut, salah satunya orang mengatakan, karena di sinilah tempat terjadi peperangan, maka disebut Jurit. Makanya begitu pentingnya warga kita Jurit pada zaman lampau. Bahkan ada orang mengatakan, ndeq naraq artinya leq timuq tanpa ada Jurit. Karena lah, saking, apa namanya, berperannya, berfungsinya warga kita, papuq-papuq kita, nenek-nenek kita dulu menjaga wilayah Lombok ini dulu. Nah, itu selintas yang bisa saya sampaikan. Dan mohon maaf sekali lagi, terima kasih kepada para tokoh adat yang telah tadi menjalankan proses sebelum acara pernikahan, yaitu acara nobat. Demikian, jika ada kalimat atau kata yang tidak berkenan, saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikianlah para hadirin sekalian, dengan berakhirnya kata sambutan, ucapan selamat, dan sekilas budaya tentang Jurit atau sekilas Jurit dalam rangkaian sejarah dan budaya, maka acara sampai di sini kami tutup dengan baca Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami kepindah ojok kono leq Beruga. Nah. Oke, Bapak.